Facebook. Nyɛ lɛ bä yɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ luny kä lany kä dɛna. Nyɛ lɛ bä. Wuɔnɛ ŋäni ci jal liŋi. Nɛ mɛ bi liɛl wä rɔ ŋɔam kä Africa thi̱n cu ɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ci jiök iɛ liɛl wä ci loc kä lany ɛ nyɔk. Nyɛ lɛ bä. Ji̱n jiök mi gua̱n kacä. You are liar. Mëë ku tëë ŋuamɛ an puɔ̱n an thikil mak ni mɛrɛ mak cä min wä lim kɛ yio̱w kuan. Mɛrɛ mak in kula nyimaar in gua̱n an cä min lim kɛ yio̱w kuan. Ni mëë nyuuriä ci ɣöö i̱ duŋdä ben kä kɔɔri nyɛ lɛ bä. Kä ji̱n lä ni a nyuur kɛ leŋu. Nyuɔrä liɛlu kä muɔcɛ liɛlu yio̱w. Nyɛ lɛ bä. Ni mëë ti kä dee liɛm cia ci tekɛ deni. Ci cuɔl ga̱a̱c. Nyɛ lɛ bä that. Ci col. Ɛŋu la tuɔk kɛ liɛl mɔ ci ɣöö ci nyin ku rɔ̱ŋ kuaku ti kɛ girik mi la rɔ̱ŋ. Ti kɛ nyin ku te rɔ̱ŋ. Duŋ mi ci ɣöö i̱ ji̱n mi ci wi̱cdɛ yɔ̱ŋ. Ni ɛ kuën Africa di te thi̱n. Ɛŋu la tuɔk kɛ liɛl tiec ni mɔ. Cɛ ku ŋɔaŋ ci ciöödu ku jiääk ci ciöödu ku nuɛɛn. Ku wä jur kɛ ciöt nyaadu. Nyɛ lɛ bä. Cuɔl ga̱a̱cɛ nɛ mëë ciɛ cuɔl ga̱a̱cɛ la gua̱n ma ga̱a̱c yɔ ciɛ maari. Cuɔl ga̱a̱c ni kɛ rɛw. Cuɔl ga̱a̱c ciɛ jiök inɛ i̱ gat di cɛ wä li̱w kä Africa. Ji̱n nyariɛr. Bi liɛl wä ku tekä social media i̱ ji̱n prophet, ji̱n prophet mi wä kä yɔ̱ŋ. In 2 year bi liɛl wä yɔ̱ŋ wi̱i̱ carä, bi ja̱l wi̱i̱ carä thil tikini. A ji̱n prophet ŋa? A bi la kua läk ikä. Dee ji̱n a prophet kä ji̱n da̱k. Kiɛ jɛn cak cueerä min cia ben jek bia nal ben gät kɛ jɛ. Bi ku la pali kɛ kui̱ naath. Ku yɛn ku ji̱n. Ba inaŋ duɔl wäl thi̱n mɔ yɔ̱ŋ, mɔ yɔ̱ŋ liɛlu mɔ. An puɔ̱nydɛ wi̱i̱ moc kɛ yio̱w ɔ. Ciɛ mi liŋ ca mi tuk duël kɛ thilɛ yio̱w nyɛ liɛl. Ni mëë ba kä America. Ca i̱ kulɛ tuk i̱di. Min ciɛ ku ŋa̱c i̱ tëkdu thilɛ mi bi lɛl rɔɔdu. Ɛ ji̱n i̱ ji̱n prophet. Bi ji̱n a prophet kä kui̱dhi na. Kiɛ prophet cuäärä kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö bi dhɔl bikɛ kulɛ wi̱i̱ a jiök i̱ ɣän in mɛn tämɛ ci nɛn ciɛ mëë lɛ cɔwdi mëë cɔal i̱ can mëë la nɛɛni i̱ tëë duel mi cärä ni kɛ duel bärä ca buɔ̱r piny. Duel mi cärä kɛ duel bärä kɛnɛ ciek i̱ tekɛ thi̱n. Ci go̱o̱r cɔɔni tëë yɔ̱ŋ ci ji̱n a prophet kɔɔr cɔɔni. Ku män kiɛ lɛ wi̱i̱ a guic i̱ nyɛ lɛ bä. Ma ti kä social media a guic i̱ kuec kuec kɛ nyin yɔ̱ŋ wädu. Ɛŋu lɛ wi̱i̱ a guic i̱ ci rɔ wä lɛ la prophet i̱ bi na kulɛ wä terrify i̱ tëëkɛ ti la nɛn liɛl wä kɛ kä duŋdu nyääk. Bi na kulɛ ben jiök kä ci ben yɔ̱ŋ kä social media ni ji̱n wut ɔ ji̱ di̱t ɛmɛ. Nyɛ lääbä ɛ jɛn ilɛ män nath ɛn. Yeah, ɛ cuɛr, nyɛ lääbä ɛ cuɛr. Bi cual jɔk bi, I will call you back. Bä lay bä päl. Nyɛ lääbä kɔn ci nɛ kɔɔru bi päl until ca realize ɛn ɔ ji̱n scammer, ji̱n cuɛr. Pay yio̱w Nyaca̱ŋ pay kɛ kual gua̱a̱mɛ ji̱n kual kɛ mi mëë kän cuäär mëë kän ca mëë kän kɛ rɔ̱ŋ. Ciɛ ben ŋuɔ̱k ko̱r kä social media. Kɛ ɣöö ci yio̱w tɔ̱ni kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ luɔc jɔk. Ɛn te ji̱n i̱ ji̱n prophet ilɛ na liɛlu na läkä wi̱i̱ na läkä di̱t i̱ kä go̱o̱ni ɣöö bi män naath kulɛ wi̱i̱ anɛni. Cäk ni rɔɔdu kä. Di gak kɛ gak di̱t ɛmɔ i̱ di a pal in a kä gak liɛlu. Cuɛr ɛ bi kɛ wä i̱ ci wä moc wi̱i̱ moc kɛ yio̱w ni. Ji̱n puɔ̱nydu ti kɛ problem from left to right. Aŋa kulɛ min tekɛ problem ɔ rather than you. Kä ti kɛ problem ni diaal. Aŋa tekɛ rik than you. Nobody. Thilɛ ram päär yɛn kɛ rik, thilɛ ram päär yɛn kɛ can. La den ni mëë ti dhɔ dɛɛl yɛm. Mäni ɛn tɔ̱ ŋot kɛ den wi̱i̱ cɔw go̱o̱r kɛ den. Loser. Ca i̱ tuk cɛ ŋɔaŋ i̱ ci wä juɔ̱r gaatku ɛ kɛt ku ciöt kiɛ lɛ wä use. Ɛn te ji̱n i̱ ji̱n prophet. Prophet mi go̱ri ni ɣöö bi cɔw, bi nyäkniku bikɛ kulɛ wä nɛn. Mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t. Ɛŋa tekɛ problem ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rather than you, Nyaliɛl Ŋac. Ci̱i̱dɛ. La wuni a ci̱i̱di. La lo̱k i̱ ti ji̱n kärɔadu ŋäthi. Ni cuɔl ga̱a̱c ni ci wä jiök i̱ gat i̱ cɛ wä li̱w kä Africa. Ɛŋu ken yɛn kuɔ kɛɛl ɔ bɛ mi gui̱ny muɔ̱ɔ̱n gat ɛ wä nɛn. Ko yäär daap ɛ jɛn Nyaliɛl Ŋac riɛr. Ɛn te ji̱n ci rɔ nyɔk ɛ cä bä i̱ tëëkɛ nɛy ti la yelu ka läk kä. Ɛŋa ci wä kä Uganda mɔn mɛ ci gaat kɛ wä sacrifice ci ji̱n. Nyɛ lɛ bä gaat ku cikɛ sacrifice ji̱n. Ci na ben ŋi̱eec kɛ ɣöö tueth kɛ na kä social media. I̱ kɛ Illuminati ni kä social media i̱ liɛl ipoc. Mi tëë nɛy riaak sacrifice ci ji̱n ci na sacrifice ɔ. Nyaliɛl. Ku yɛn cia rɔɔkun lath kä social media ku yɛn a lɛ terrify. Ɛn tämɛ yɛ ciekdu nɛn ɛ ca ku thuŋ tueth ciekdu ɛ bä ciekdu ku thuŋ lam ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk Nyaliɛl. Riet kä ɣöö ci jiök ɣän bä liɛl wä bä luɔ deport kä Africa kän yɛ liŋ. La liŋ kɛ ŋu. Kä thok mi cärä kɛ liɛl jiök. La liŋ kɛ ji̱thu kiɛ la liŋ kɛ liɛlu. Kiɛ liɛlu kucɛ warning ni. Kɛ wäŋ ti ciɛ ca duany piny cɛ liɛlu ki̱i̱r wal. Ci liɛlu dak. Ani ciɛ liŋ i̱ cɔw liɛlu mëë ci wä go̱r kä Uganda cɛ li̱w kɛ ëët. Ci thia̱ŋ ni gua̱a̱m bi li̱w kɛ ji̱. Bi li̱w tämɛ kɛ HIV cɔwdu yɛ li̱w liŋɛ gɔaa ciɛ liŋ. Ŋiɛn dee liɛmɛ dee gulɛ tekɛ Kuoth mi gɔaa ciɛ näk. Cɔwdu mëëdan ɛ bay ku ben pa̱a̱r kä Facebook tëëkɛ cɔw social media cɔw phone mi ci li̱w. Guɔ̱r kä yɛn ni tëë ci ŋa guil. Thank you, thank you. Alaŋ ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ. Cɔw phone ɛ important kä ji̱. Ti ji̱n ɛn ci rɔ ben mat cɔwdu ma dɔ̱ŋ kɔɔru mi te ni jɛn kɛ lia̱a̱. Ci cɔw ku da̱a̱r rɛw cikɛ li̱w. Dee liɛm te ni jɛn kɛ Kuoth mi bumbum ciɛ näk tu. Kɛ ɣöö ci liɛl ɛ lat ni kä social media i̱ ɣän ɛmɛ ɣän mëë walä ni jɛ kä ji̱ ji̱n dee liɛm. Cuɔ wä luɔ̱ny ni rɔɔdɛ ci gaatku liɛl yɛn sacrifice nyɛ riɛr. Ɛ bɛ ku wä i̱ tëëkɛ Kuoth mi te liɛlu. Ciɛ kɛn ten wi̱i̱ dho̱li wi̱i̱ kä moc kɛ rik kɛ kɛ. I̱ yɔ ci raan kulɛ wä tëëkɛ nyin kɛ ti lärä bi jiök i̱ ciekdu nɛn cuɛr leba. Ci tëëk i̱ dhal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi bi luäŋ kɛ lätni. Thilɛ mi bi lɛl. Yeah. Wut i̱ cɔl i̱ gat ga̱a̱c gua̱a̱mɛ cɛ gat i̱ wä jakä ɣöö ci gat i̱ wä li̱w kä Africa. Na di na wi̱i̱ a jiök i̱ ɣän gök. Kä go̱o̱l yɛlu na kä bi ben kueth kɛ na nyɔk. Bi cɔw bikɛ ben kueth nyɔk. Kä ji̱n i̱ ji̱n gök kɛ ŋuni lɛl wäl yɛlu kä nɛnɔ. Ɛŋu ci go̱o̱ri cɔw bi cu biɛt. Di na moc kɛ kɛ i̱ ɣän gök ɛn tämɛ i̱ duŋ ŋuŋu i̱ nyɛ ŋuŋu i̱ cä nɛn i̱ cä riɛŋ ŋak kɛnɛ ŋak i̱ cä nɛn. She's my, I'm about to, duŋ mi thil a lɔc in te dee cɔwdɛ mi a ja̱ŋ mi a la te duel kɛ jeni. Wä na la pɛl kä te duel kɛ ja̱ŋ dee liɛl wä ka̱n. Dee nɛy kɛ dhumä ni gaatkɛ. Rɛr mi nyɔŋ gol mi kui̱ny ŋuak. Dee na kua cä jiök ɛ liɛl yi luny kä social media, ja ci luny kä social media ni nyɔk. Ben a ben kueth. Cɛ rɔɔdɛ jek yɛr na ci liɛl poc. Di na yar ji̱n puɔ̱nydu wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi ku lel thi̱n. Cɔw tɛn cɔw. Dee liɛm mëë te yɛn thi̱n ni ciɛ ben daap yäär. Curi cɔl ɛ gat i̱ yäär kä ji̱n tini cok liɛl ŋäm ŋäm ɛmɔ pek dee ram mi ci wä thi̱n ba jiɛl wä lom. Ci wä ka mam ca liɛl wä tol piny wi̱i̱ yual ŋut ci wä wini ci wä wini riɛr. Dee kulɛ path ci dee liɛm wi̱cdɛ jiäk di̱t i̱ ɛ yɔw mi ci ro̱o̱d pur ba pur ni kuakɛ. Kɛ ji̱n i̱ ci buut ɛ thil cul. Ɛ ji̱n i̱ ci te kä America ɛ thil cul kä ti kɛ grandchild duel. Ɛ ji̱n i̱ ca lar i̱ ji̱n i̱ puɔ̱nydu i̱ ci dɔŋ i̱ ku nyuur bi duŋdu ben i̱ lul kä social media bi wiee. Loser ciek mi liɛl ŋa̱c. Wi̱i̱ ci waŋ diaal bikɛ ben kueth kɛ nyin luɔ̱m. Luɔ̱m ciɛ jakä kolal. Mëë li̱w gatdun ëë mëë li̱w lem. Dup bi ro̱o̱du kä wi̱i̱ kä lëël ŋu kä lëël ŋu. Cu ila riɛm mac kɔlɔ dɔ̱a̱r ɛmɛ. Ɛn te duŋ mi ɛ wun mi com. Cäŋ dee nɛy lɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ dee puɔ̱nydä kulɛ wä ɣa̱c. You are demonic idiot. Ci yɔ̱ŋ. Ci yɔ̱ŋ in 2 year bi liɛl wä wi̱i̱ carä. Kɛ jɛn ca nɛ ti̱i̱ thi̱n, jɛn cia jiäk ɛ ti̱i̱ thi̱n. Ciaŋ ji̱ jiäk ɛ dee liɛm kɛ leŋu. Ci ɣöö ji̱ riet mi la nhɔk i̱ bi cɔw kualä. Bi dee liɛm kulɛ wä ka̱m yio̱o̱ku ku ciaŋ la kɔk kɛ jɛ. Ji̱n wut ti kä Africa mi cu liɛl kuɛn nyɛ läpä. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ cuɛr bɛ wee wee män ku nɛn. Kä ɛ gök bä. I̱ ɛ ji̱n gök, gök ŋa? Ji̱n wut ɛmɔ cu rɔ dɔp kɔrɛ nyamɔ. Cu rɔ dɔp kɔrɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ ji̱ kulɛ ben jiök ɛ ɣän cɛ läk läk kä jɛn ta̱a̱ yɛ tëëk kä social media kɛ cɔw kɛ dɔ̱ kɔŋ. Cɛ cɔw nɛy ni tɔ kɔŋ cɛ cɔw kɛ dɔ̱ kɔŋ bä cɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö lɛ kɛn ɛ tekä social media tueeth kɛ naath. Ɛ kɛn kɛ göök. Cuɛr mi la cär ala mi ji̱ rim wutdä. Ɛŋu lɛ li̱el wa cär ala wutdä? Ci ca̱pä tɔ̱ni ci ka lät wuni kɛn ala riŋ bikɛ wä tekɛ wal. Cu li̱el wä riŋ kä Africa i̱ gaat ku bi li̱w ji̱n ɛn te kä social media kɛ nyin kuthni. Bi nɛy ɣɔw mɛ kɛ li̱w bi ɛ ŋiɛ kɛ nyin kuthni. Nya liɛl ŋa̱c. Ci la̱t ben bä luny jɔk. Ɛ bɛ ku wä yɛ gök. Ilɛ la̱a̱k ɛ läk i̱ kä ŋa̱c ci la̱a̱k ɛ läk kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ li̱w. Kun a lɛ tëk ŋu kä la̱a̱k ɛ la̱a̱k kä. Ɛ ŋa̱c ci mɛ nɛn ɛ bɛ kä social media bɛ la̱a̱k bɛ la̱a̱k nya liɛl. Ɛ ŋa̱c ci nɛn ɛ i̱ bi na ben ya̱r. Ji̱n bi liɛl wä na ya̱r. Liɛl wä nɔmɔ bɛ na ya̱r. Ji̱n jiök mɔ. Ɛ ji̱n ci na, ci rɔ jek bi na ya̱r. Ji̱n useless. Tell your purpose in life. Ɛŋu bi lɛl ɔ? What are you gonna do? Ni mi ji̱n gɔk ɛŋu ci liɛl nyuul wa kuɔth ɔ? Ba i̱ ŋi̱eec. What are you gonna do with life? Gaat kɛn ci kɛ ya̱r. Kɛ ɣöö lɛ liɛl wa te kɔɔth dhɔl ba i̱ tuk duëël ni ciaŋ cikɛ nyuur gua̱a̱k gɔaa thilɛ kɛ stability. Thilɛ i̱ cär kɔŋ te ni ji̱n kɔɔth dhɔli ni ɛn gat mi ca luny ɔ te mi ji̱n cikɛ dɔ̱ŋ di lät kɛ tuuc jaak. Dee la wä kä vacation kä Uganda kɛ ɣöö ci gua̱ndiɛn i̱ car i̱ bɛ kä gɔ̱a̱r i̱ wi̱ni mi. Cɛ dee bɛ lun i̱ ɣöö bɛ ben kɔaŋ ni tap ni, bɛ ben kɔaŋ ni tap ni ɛn te ba bɛ luɔc kä jiɛl inyɔk. Te ni cul kɔɔru wi̱i̱du bi yɛl ben wi̱i̱ kä social media bi ci waŋ diaal bikɛ ben go̱r i̱ kuäthikɛ. I̱ kɛ tëëkɛ nyin cɔɔk ni duk jalu ti ka̱n lat. Yɔ̱ŋ mi jiääk mi in 2 year jɛ nɛt ɛ kɛn te puɔ̱nydu. That goddamn ji̱n. Bi yɔ̱ŋ tämɛ in 2 year, 2 year. Kɛ thilɛ, this is the end of you. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Mi la läk ni läk kä mɔ cieŋ bi rɔ jɛ wut mi bi liɛlu ci̱i̱t ɛ gɔaa. Bi jɛ cua läk i̱ kä bia cua bi̱i̱ kä social media. Ɛ ca läk läk kä ɛ ca ci̱i̱t ɛ ŋu kɛ ŋu. Mɔ ji̱n prophet ɛ thuɔ̱k ɣɔn ɛ dhol cɔal ɛ ŋa̱t ɛmɛ. Mɛ lɛ yio̱w ben jek kä ciöt ciekdɛ mɔ. Ɛŋu kɛn liɛl ɛ nɛn ɔ? Ɛŋu kɛn liɛlu jɛ nɛn ɔ? Ruɔ̱n waŋ ɛmɛ bä ben bä liɛlu ben kueth. Ŋäci ni jɛ bä liɛlu ben kueth kɛ ɣöö cɛ liɛlu rɔ nyɔk ɛ loc kä social media. A riɛr mi liɛl ŋa̱c. Bi jek yac gotta go to work.